Salama si tamumali lako kita solanasang, siman sidup pa akaboro lako kita lindo mairi. Den no pa anara apak-rapak na matua tontong meria tanun. Totemo la dibasa siala dinannung tu sangtan kada masero la may sura madatu ulendui renungan harian Toraya edisi tanggal akarwa bulan kasera 2025. Dolo jomai la dibasa siala dinannung tu kadan na puang may komita masambayang. O puang talu sang buaban nang, ki tetemanik ki komikurean sumanga, ki eran bulan ni komipolean paraya. Kurre sumanga tu pandarana kaboro, tu tontong bang mi papayan lako batang di kaleki, pantan kan ni simisa. Totemo kadammi laki basa siya laki nannung, o penamasallo. Katuru-turu itu tanga siya mbak tengki, anama adin tu kadammi masyang sambu tamasuling pa aperangingki, laabin naraka matoto kan ni umpapayan ni lalu sulapa akatuangki. Iya mo tetu pangandoki ulendui anak kaborokmi, iya mo tupuangki pong Yesu, iya mo puang panglalan kasalamaranki kirampo masambayang. Amin. Paabasantat tutotemo mangka dipilay lamay Yeremia pasala 10 kasera, ang kabungaan na sa ilako maaping 15 na. Kadan na puwang. Inde siya tu kadan na puwang nakuha. Male ko mual limisa abuso na paatampa kurin. Mumane male sola ba atu pira-pira pekamberan na bangsaya to, siya ba atu pira-pira pangulun na tomina. Siya tasu ko amumale rokko lombok ben hinom. Tu natingayo babangan bibang. Ammu petamban ni inde to dio tumintu ukada tulaku pokada lako kalemu. Kumwa perang itu kadan napuang mintu datu Yehuda syamintu tolan Yerusalem. Nakwa kadan napuang puang na mintu maadan dan maritik kapinomban na to Israel. Manasa akula umparampoy kasanggangan te inanya te na urungan tilanta lantalingan na minda-minda tu umperangi. Belan na natampe na tu tawyatomay siya napakasarembangan te inanya te. Tunani untunu pemala ala kodiata tanganatandai. La tawyatomay la nene ito dolona la mintu datu to Yehuda siya napaponoy morara totang kasalan te inanya te. Siya nagaragan inan pemalaran tubal daw inan madaw. Tunani untunu anak na lana po pemala di tunupupu lakobal. Iya mo tu apa inang taelen ku pepasanan ni, siya inang taelen ku paapaisanan ni, siya inang taelen buutulan penangku. Iya mo to kadan napuang. Lasay tu allona, anatang disangay mo tofet baatu lombok ben hinom, sangadin na lombok puratau. Jo inan yate, lakuni undampay tu tangana Yehuda sola Yerusalem, siya akula uloy paadang tu tau yatomay an nasongka dio tingayo na uwalin na siya tete dio liman na mintu tau unda kaalalan la umpatay. Siya akula umbenni manuk-manuk daw lulangi, siya olo-olo daw kapadangan na tu batang rabuk na lana po pendurukan. Siya kotayate la kupopendadi apa na potiramban tau, siya dadi misa apa na bellu itaw. Minda-minda ulendui la tiramban, siya na telle-telle belan na dio na mintu kasanggangan na. Laku pakande duka paduku anak na muane siya anak na bene tutawya tomay. Padala ungkande duku na solana lan kapuuduran siya kapusakan. Tu nalawan ni walinna siya napaapusakan ni to unda kaalalan la ungkaatu sungaana. Amitesse itu busso iya to dio tingayo na mintu to musolan male. Siya lamupukada la kotawya tomay kumwa nakwa kadan na puang na mintu maadan dan maritik. Laku pasusidu kate kasanggangan tu bangsa iyate, siya kota iyate susi to untesse panggaraga paatampa kurin. Tutae mo na maadin di pemeloy sule, siya la na panglamun ni tau tutofet. Belan na tae mo inan dini manglamun. La susi mo penggauran ko lako inan iyate, siya mintu totorrolan. Ondong pi laku pasusi tofet te kota iyate kadan na puang.
Mintu banua dio Yerusalem siya mintu tongkonan layuk na datu Yehuda lamarut taksu si inan dio Tofet iya mo tu mintu banua do sotona nanitaw untunu pemala lako mintu maadan dan maritik daw langi siya pemalaran pemala pantedok lako kapenomban senga yato nasule mo Yeremia dio may Tofet tunani puang usway lama anubua bendan mi daw tarampak banon na puang an na maakada lako mintu utobuda na kwa inde siya tukadan na puang na mintu maadan dan maritik kapenomban na to Israel na kuwa laku pasay mo tumintu ukasanggangan tuku pokada mo la urampoy te kotayate siya mintu ukotana belan na umpabattu kumapenaan na tutaw yatomay siya manoka umperangi kadangku amin. Lamin dari pa ananungan tatuto temo, manapa lako pangalu na puang. Yan na di Palembang tama bahasa Indonesia, di kuampo kadai, yakin terhadap janjinya. Nenek bang dirang itu pak pakilala kuma, ia tu pangalu na puang matua, inang tae na balle. Sitongan na, tontong bang na buhay puang matua tu pangalu na, situru ti parantaan tu. Kitari, torotolino, tang untanday. Iya mo to, la tontong ki manapa la kotukada dialu lansura amadatu. Kumwa yake mukun bangki umpugau kakadakean. Siya untengkai katongananna, manasa yatu buanna la kaleta iya mo tu ukungan. Apa yake makaritutu ki ilakolalan pa aporeyanna, siya tontong mengkatoba dio na temay dosa di pogau. Manasa la napagarri iki, na yatu buanna la kaleta iya mo tu kamarampasan siya kasalamaran. Iya tu to Israel, iya mo bangsa na pilay lang sa apong matua. Iya tu kadipilayan na napasituro pangalu na kumua, an natontong mendadi pentoyan manda siya pa apakilala landa alakobati isyosona. Kumua yake makaritutoy mengkaw lalako puang manasa la dipasakke. Apa yake pabali-bali siya menomba lako kapenomban senga, ba turapang-rapang di podeata, manasa la diparampoy ukungan. Susi mo dipokada lan paabasan dio na kasengken na puang matua lako to Israel. Belan na kamakarasan penaan na memala lako diata. Siya umpogaw kadake. Na suami pong matua tu Yeremia male unnalli busso. Na tambay to may pekaamberan siya pira-pira pangulun na tomina na solan ni Rokomisa alombok disanga Ben Hinom tu inan na to Israel memala lako diata. Inde ito na Yeremia umpukadan nito kasengkyan na puang matua. An natese tu busso dio tingayon na tauyato, lamen dari tanda kumua, lasusi moto tu kasengkyan na puang matua, lakotondok yato solamintu totorro lan. Iya moto lako kita, tumapatongan at tutotemo, si patu dikatapa itu pangalu na puang matua, kumayake dikaritutuy itu parentana, manasa lamau pa aki, apayake di boko itu parentana, inangala narampoy ki ukungan. Amin kadan na puang, denno pa na pinamasalo, unanta aki na dipogo ulalu katuanta. May komi tatole masambayang. Kuresumanga o puang talus ang buwabanang, belan na pandarana kaboro omiri, kibisa umbasay siya unnanungan ni ti kadammi. Denno pa anayatu kadammi, tae kimendadi misa ato maapirangiri. Pabatado ka kan ni umpapayan ni lan lusulapa katuangki na pomalabi sangammi. Katuangki alloyate kisorong tamalima ko sammi na kamu umpuisan ni. Yamo titu pangandoki, umpotete anak kaboromi, yamo tu puangki puang Yesu, yamo puang pangalalan kasalamaran ki kirampo mangando mati olo malabi mi. Amin.